Inyangi, birthday, mesangerekano y'iki kanisa, baby shower, anniversaries gusa ikinyuro kinyuma. Inyangi gusuko kwa kuyomino, imijega ao bunabono housewarming parties, engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayiga ashiriguridio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi bitabo bare no bamanyi wiguro igeti byetibwa te signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gushigu yakisi migwitira namba 0741499726 ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusyuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event unabono ilia catering egatie chinde twakire esimirero wetira asinamba 0143567165 gose 0704765412 wigo nabukututalira asichabizi chetu imeyo muchomo songo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emesangerekano ya siasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatie chi road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagaliya eyekerero na wigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichujugire ligo kwana nechinguru na wigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC na wigo track yana boko nyetumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndio gatano limo mwaka no yogo chirugura mirongo hebere ne tanomo monchomo ligelinde no kwegena mbiyole andonsia sole na gukwanire abo kwalikani kwanyora mwana maye yekyunga chinsebere chiabona butko eriterane seres nyekunde asense milima nyiro igare Wilson makolitangani anigati alinkwalikane tia senchira yobwenge that His Excellency Gachagua had not been accorded adequate notice of the charges against him, sufficient particulars of the allegations, nor an opportunity to adduce and challenge evidence in violation of Articles 25C, 35, 47 and 50 of the Constitution.
Eki gambere kenene kia mirimani kuruo kunacha higoro yekina yukwamirerio kurusi wa bisi kwa yorenga mokonyi wa murai Benso Musikeri Rigathi Gachagua hali tukulia lero. Nataka kuongea na walimu. Ninajua wakati mwingi watoto wetu wako katika mashule. Wakirudi katika kutoka hiyo likizo ambayo wamejipatia, tunawaomba sikiza watoto, na pia wakianza kuongea kabla hawajaanza kuharibu, wacha wazikizwe, watuambie wanataka nini. Ebikorwa byo gendera gusamba chisukuru igo bigendete kugikerwa na barai asa baibuli na balimu baburiwe kubwaterana na borokigwa. Niganaro kubodi Mr. Nyamino akieto akwete chikura otarwa tarosirie para ina bona igenje no murimi koru tundu bari koru kubotana kene piotwe otire pareri to gweta none pipiter gweta kere mbure twete to kobe chago chigesima aboncheria korwa gesima ni gobesokire na kwimurungani soko endera gotigara magega ke magendero haseba bolira barai goikerani chira chiabo. Go chaka hekionga chinsaibire ni go yolengo munachibino munene haigemeyense David Maraga mo na bantu bande batano batatu mbabe kabarali tukulia lero ne magega yokorokobekana ime yo mucho Nairobi so kwamiriri goro yomururu gwe serikali ogo chikwaga chigetu gichigali aselinane ria Nairobi umusika Maraga ni gairwa go kuikasi getu kyabanyanyimbo kia Langata. Siasa chokoligia hekero kebo gavana wa Nyamira hekero kia bangina na Nyamira na wege hekero kebo jumbe wa Kitutu Masaba abaso mujumbe girifu kisairo baimera na bosio asobosio no muhamerelio yebwe hekero gekyo girifu gwora asekero yomo rachinga kichaye na kwegerera gesiasa ega nige negetugeli tukero ase kanisa yegi Adventista ya Nyamira West Field inga Wagetutu ya Masawa ase miaka karibu 25 years ya yalire moko mwano inoyomo bibaga obarai myaka 5 ande moyonde mwachakire to musike okioma mukamwe myaka 5 mugasika kuruoro mukao musike Nyambati na ile vile mukampatia miaka 5 mukaruo mukao musike Ruiroba myaka 5 umusike Shadrack mukamwe myaka 5 musani oyo onorere ya ngoko na era kumwamule myaka 5 lakini something very special asabono burayi bochi gocha gochimotu ngelinga tubwato mwana izokoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i na era ngo bari president ya Kenya ekera bari president ya Kenya ngoko yatware experience ye myaka 5 ni nchemo sabere gasi obo CS ase gasi ye gotoka mutwara egere buna Bagetutu mutwaro mwana mujumbe okoro Clive Ugora na ende mutwaro mu CS okoro kwengoko makosa naro nande rero nariri tangani naro iro muntu otabwatie gasi okorigerio yobwate gasi sinche no bisinde nego yon ka otana nkondale kondigerie gasi na ere tabwati gasi and such is the paradox of life. Igori okondigerie gasi kindly manya tubwati gasi gendo rarigeri gasi
nje tonya konkumi tonkumeria yani wangina basta yo bagontiga ngochi basta babuna barasta yo bagontiga ngochi nje gasi anere secure bali moko ryo kerokia bogetutu karibu keroge keterikiani keroge kenekia bagetutu n'abantu bakuru bagotango goisaranso n'abagetu. And I come to them with humility. Nanachete. Ebi mogoteba nga muntu tanya koirora karona achete batebe to muntu tanya gochari mai. Ibo na anarire. Ebi narete. Bantebe tigo. Ya umasaja lingo. Igavana lingo. Igavana lingo. Lakini umasaja na ndugu ya tokuru kuolta twensi gabone gavana nayo amono yone do musa. Ndiamona sana. 22. Mukanga chikura chinyinge nkaira lakini mongina cherusa agateba na typebation ngateba nga mambimboki bono bwakire umongina otigire kerogonse na agachorire ndengo na kwagitiga weta hotel baba na okore akoligia ngerogia tigire ngachora mongina tachie tio baba lakini yo sababu mama mora ni kaunti itolea tutonye sabere sawa ebira kitambira hapo ebira kitambira kigato sabere nse ya kai sawa ina kugori ni kaunti kigato yo sabere wana yo domina okwango sabere kaunti nya sako nye bigasie korekane ko kaunti ito mo wimenepo we kaunti ya Nyamira umuske Jerusha Mumanye igasokiribene na kwikira bikoro bigende twenekiwa ase kiskuru na semerero na bayigo gusambwa kugendete kwenekiwa gukona kingikicho nigo umuske Jerusha aruroko bolie gochia sabe boli na borokia kwenekibuna ngo korabale karona borokiwa soko manye mechando heli bagendete gwetera egento kegendete gwikirani barabu bagendete gwikirani bikoro ibyo muri gito fatika disemba Robert Urasinchira yobwikira Omubunge oyo bwe kaunti ya Nyamira omoske Jerusha Mumanyi oyo nainde ogoisaransa ase komiti y'ekisemi ase bunge enene nigo akwaneire omuchando bugosambwa bw'ekisukuru ase abasegetera abaibori kuira ching'aki chiabo na gukwana na abana babo. Abana bali bagotaka itakuwa raha kweli? Tuko na changamoto kubwa na hii imeenea katika Kenya mzima. Hatuwezi sema kana kwamba ni walimu wetu ambao ni wabaya, kwa sababu hii imekuja na kila eneo katika nchi yetu. Tunasikia every day shule fulani imechoma. Korase kaunti yeiga ya Nyamira nigo rero omuchando yeiga bugosamba gw'ekisukuru nigo ogendera kwenekiwa ase esukuru ya sekondari ya Kura egotoke wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango amoneria ya sekondari ya Gekonge ime ye wodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango kubatikana n'umuriro oyoiga ogenderete kwenekiwa ase kisukuru nigo bono omwarimu omonene w'esukuru ya Busiango Mixed Secondary egotoka ewodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango asereta Samuel Ogero nigo nere aragire byara bororo abaibori igoro yoboreri bwa bana omwana igagotegerera abaibori baengi bakomotebi moneme jande yebono twatwarira ase kisukuru kito gosambwa abaibori obachangiete erori enene omwana nabagosaba exit kurwe skuru kagoika katabwati kenda gokora na muibori tari kumuburi omwana nabagwanja aje skuru wose nabagwanja atige skuru muibori tari komo command tabwati commanding voice ya sabana omwana oyenki agokora so excessive freedom abaibori baito twaira abana nere guchangia ugo samba chisukuru okwana na barari ase skuru eyo nigo boigo amochirie kanisa asokwira na maega ase emeroberio yabasae egento endake kiagerire ebikora binga bune biga komentekana amadiri ali arenge kanisa tayo kanisa is not raising it is voice kanisa egendete korra abana bagosareka tiri kora anything kanisa tige strengthen spiritual aspect
na go strengthen spiritual aspect idhisie kanisa kwa role models tigatutwara abapastor bari role models tigatutwara our spiritual elders bari role models bona abana barobuga umuntu ochiro bupastor bari korora nande nero mube mono bono na acha kwanira abana guidance and counseling tokonyara ku guide if you yourself to be a role model. Chingaki echecho nigo omusikecherushe momanyi asabire abarimu na boigo abaibori oisaransa na bana babo na kubaringoria buya endake ninge kwirira omuchando yoiga erio bayuga yane. Nataka kuongea na walimu. Ninajua wakati mwingi watoto wetu wako katika mashule. Wakirudi katika kutoka hiyo likizo ambayo wamejipatia, tunawaomba sikiza watoto, na pia wakianza kuongea kabla hawajaanza kuharibu, wacha wazikizwe, watuambie wanataka nini. Wataenda hata wakienda nyumbani, wakikuta nyumbani mzazi pea wao chembe waende shamba, wapatie kazi wafanye, ndio wakumbuke nikiwa shule hakuna kazi ninafanya. Kingo reporter Getembe koroiga se kaunti ya Nyamira Fatigad Gisemba. Byamuno mulikito Fatigad Gisemba hasoro botiru ebirengo byogosambo gw'ekisukuru byanyalira kwa bigokina kera chingaki ime ya Kenya na boigo asoro ngoro gusi ase ekisukuru kigendete gosieko kubwatekana n'obwobwo ukana boigo chingaki cyo abaibole aboigo ababwatani nigo baisokire na kugikiria ebikoro byo mulikito Gilbert Kopi orogotirwa senchira yogoikirano wetera no gusambwa naboigo ebikoro byo gusamba kisukuru rwasa abaorokigwa ase kisukuru ime ya Kenya asoro ngorwa gusi kisukuru kirorongera nyakobachi gweteka naboigo ngirana kobachi go kikuba gwisiko asoro ngo wabumachoge gwabura bukisukuru ao mjanyara kobachi go sieka asinyo kobachi kwegerera asogwe kikobo igoro ryo kigutuboka akwa eki ngusana no muneyo kisukuru kya sensemo ya machoge gwabura bu machoge bwa chache nigo charorekana ose abana abarokigwa nigo barorekana bakolina kigari bakogenda nabo koirira okungusana nokwo ose okwobo agwo kigutuboka uko bikoro binde bitari bikiranu Korengana no muibori yomo Evans Manoti kurwa sensemo ya mugonga niga gotera nga ikeneye kurwa kigukumi bataranyara ko wakwene kya asinga kicyabwa ngoiga Manoti nigo agotera buna cinchira nchiro cinkira n'kitakiri ko nyako bacikorgererwa erigotanga ebikoro bune biga bikoreta sara go cyasa abayibori nabo yigo kisukuru tumuna abayibori etotata koranya ebitende bya cyake korekana Kenya ito y'ekisukuru kujya twari gusabana abaranje b'ikisemo cyonsi mbata kego tubwatisia masabasi kisukuru erigera ngonye nembembe yacyasi kisukuru bakonya masaba bana baito gusemba cyera nyako gere bitende bi mtuanya ko birora kisukuru kolkare cya kayira yemenga kiyera kidibono cyayire maburulizo ga tuakumira negendo kende natagete ko request ya bayibori abari mu sukuru nga tema mu abane ndagera bari abaisana Ego gera mutaheti abane ndagera bari baisane nabanda kibarararamike etoke nga yabere kose yemo yabo asoboza mu sukuru tware koboringa niga sabira abayibori ngaka abana bakire bono go cinga kibakirenka banyako bakubarigereria nabayire cinga kikinyinge erikuba kwanira gutanga ebikorwa andake birakikenya ko bikwirera usaligwa kwa mari y'ekisukuru ekiga nande nari gusaba abayibori na inunga abana ko bakirenka bakwanire batebinga bepukane ko rwasikitabye igikimbe cyoza amagizukuru nasa abana baria bagosibe nyasore abayibori tema gukwana na barabo ngo batebye bo bw'enyasore egekora tinga gedinga abana bare nomo bakore bitende byose ambe sukuru bakabana bakoye gisukuru n'enyasore kogera abana bakora yo amona amarwa Tebirenga chinsemo ntenira muna board of management naboigo chinsemo chinde kitakeri konya kuba chikubirirwa kon erigotanga ogo chikotuboka ko ebikoro kunebiga go chimotwe onyendiria ekipoti cy'isukuru cyanja ekere sukuru ya yire bachunguse abana babwatire mbakobekere garame sukuru engima abana bari bakorega tendo keria babikirwe garama edigena ria abana barachikobwa bakobekera ni garama baka bari batakorega tendo ekyo moteneri wechisemia se sub county ya Kenya Gladys Ebishoi niga akweresera nga gerega takiri konya kwa bwo kurwa ise ensemo yae nabo yigo kubaterana kurwa ase kisukuru no guterana ribwabo erikorento omorembe no kuigwana ase chinsemo ntenenera let our members go through our institutions so that we see what is this that we need
to do as far as the safety measures and protocols are concerned. With the sub-county security team to ensure that our schools are safe, especially at a time like this when things are not working well. I don't know what is happening. You suspect any tension, please. Afadhali tufunge hiyo shule. Kuliko because meaning distraction. You suspect anything, you feel like something is not adding up. Tafadhali unafunga. Wacha nara ningekurwa sensemo ya mugonga machogi bwa burabu boli botereka tema bali tane Gilbert Kobi bia muno mulikito Gilbert Kobi ha soroboturu yamate yamo kurwa sekenyero Kenya monyo bomaba imeye sublocation ya kibirigo hebunge ya West Mugirange County Nyamira yamate yiga birero kubwatikana na makweli ya mubasukano yomongina Raeli Mora hoyobetega kubatika magega habana 10 yamate yiga yomugaka Edward Nkoro Igo yasokere na kubwatoka ebiriro byabo guchia sabarai hamwe n'abasambali bamoyo bwanja kwesokera na kubwatoka bakonyi guchia siamati yugune nchere yemo yokubakonya abana helio kwegendereria na masomo nonye naboni goli tukulia mambya uruberi obwo guchia kumwenia nyagusira nigura chikokorekana asenga yabo habwa siamati yiga bateruna mbara chikokora humuchango wabana elia abana ba 10 abo batiketumagega bagenderere na masomo abo Mariete Nkoro kwetu ationgoro endo ibwabere abono no muchibwabere okungura omongino niga arware gekegeke ari Nkoro kumura Raeli Mora agatumunyamira kiratumunyamira bagateba mata bugati amanyinga inchebono munande gatindi bugati muri munde ngokora gasi yane kenga ngende ngati bitugi kena ngati bitugi ngoni nya gusomeria abana cha yane nabwate na kombo ya kero mwana ende university onspi akagondo bono mbwate na akaiga muna mukaro cheiga akare kuma ate na kombo etipi pakeja yonsi bono timbwati no ne cha ngokorake bono no na abo ngonya wite sabu na mura abana abona natwaraiga na kingo cha kubakonya gose onjonde to kwana na mabera manene yo gukumia nga gakikumura nche na chichiro personal tayona tebi wonero leire morambro koboko mokonye nkeye gera somo sunto monene etakeire konywe akamwana gasinini akamugatigwa gataragende sukuru oyo ndo monene gakare university gatia morocha abana 11 na mangana makongu ndagira teyo ritangria abana bakoria mugondo toyo enyomba go yagachetwe empese pie goiteka mache abantu baminto kona kura sensengima n'abantu bande mbere batari abarayi babwato kuganyo kuyo kugokonya gakimwanje mokonye batari abarayi pi tali lazima barayi boka bakonye asamali tangoro ku Boniface Mungare na tominugano mwishimwa Jeremiah Migosi olenega ngayo kuri karoke bosenete county ya Nyamira akirtwe simi ne ayo mwe familia bakabasaba bakonye kuna lero nto baretere ndagaragaiga nande nali iranga nko bali gari era ko be family ko cyarali kuyo mwanchi wabo to kende na tebenga obo maine familia ye kulingana muna narolire nande muno mwishimwa nto magojaga mwishimwa Jeremiah Migosi familia ne gwateme cyande menene ejuega neiring mwishimwa Jeremiah Migosi atanyari gukorera bwega ega neiria abarayi bonsi bachamo babekwemetwamo egera bakonye no nabana aba asengenja masomo. Education is the key. Asamali tangoro kwa Mario Yogeke oyo nyagusira ni kazi ni ane oyo kwa nagaiga ngoro mumuro minto asai tato mwabona tato minto na abamo minto mo inogaiga ikenale kubasaba kamuranje mbia sogoteikanga mochi oyo no bwato bakongo mborere kanite sengenjo abana aba asebatigara maiga na tambi mwana mukega bwate myaka 3 mwana monene ule skuru she's the 3rd year university kakina bwate one appeal ndobwate ngento jigorokana education kiti ya bana aba batigara mambi muchango yuto kabwate litukolia mambi ekero togotukuta mama omwabo twale gosaba kamuranje ase community buna minto yonsi motoralerie abarari bonsi bali bogo chigotena nabali bagendete kobor mambi komurancho tobwate gentekemo oyo mintora eliochire lakini natiga bana maiga
oko sababu waito mambi program yetu nechebe tofauti kubwa muna chiko basa matanga twale goteba iga mambi ko mogocha bali monsi mogochi gocha ego chiko bo mwenge lakini mono to chiko bekanga no mochango buga bana bali totagete tobekerwe. Mujumbe wa kaunti ya Nyamira Muswa Cherusha Mumanye igolitsukira lero abwatukege kabu kya mugendro hinse yekegancha kyangafu gochia sabase na boige byombe chinse mocha nyama koroto abwadi yagesima kitutu masaba ukwanekere kyo Cherusha nigo asiorubuna chinga kichigarabisi na chokole mirimo ya yebekirano hasa singerera buna na chigotigara kobera serikali unanchire yemo yogo kumbura magendro gochi asaba Nyamira asense muyende niga singerera buna achigwikirani gosena chigokianani na barwaniriri bande asekerwa kyobugabana egenta terebuna entunde yiga omosubati natekeire kwa obugabana wa Nyamira muri kitopol kapokara noroboti rwasinchira yobwikirano Jerusha uyekirana astinse chigache location yiga imanyekanite buna Nyamakoroto igabwa tukachihema gocha sebyombe unabona kirikia Musobeti Riverside kiri yake Buko geta B welfare Mwamasaki welfare Nyamakoroto B welfare aseboigo anyarakabaga kubwatuka obukonyi bwinjire ya muyo gusira chisekta ya bodaboda yaso ku main stage Musobeti bodaboda naboigo neli yagesima irianyi asinsemo yende Jerusha niga anyarakabaga gusira basaye aso kugendera kubwatokera emepira nabone chi uniform asabwatokera chitimbo buneli nyabyosi Nyamakoroto women Baridi FC egatie chitimu chinde aseba bwatokiro boseme gokora na gutumeka chitalanta na wigo Jerusha nyarakabaga gosemya basaye kuyehotora na kurua sebo tumeki umaliogo yogotindia. Wale youths ambao mko hapa ninataka niwaambie ya kwamba the future is waiting for you. Do not destroy yourself when you are young. Na kuna vitu ambao vina destroy maisha ya watu. Kama kwa mfano, kama unakunywa miadarati, unakunywa pombe, madawa ya kulevya. Rero abantu bakoragira Kenya abuya ngwetera emipira ngwetera emechiasa na bintu binde iga abana aba bagana bakoregas ankyo bafomwe timu Jerusha baigoni gabasimire byare gati abarai bali haba kugenda bolega amanombo gambi bwabasubahati onde tabaisa ko kagera ngaga kungakira matiritiri ngasenge nchondo mokungu aye wachwe hivi amangana koro kuyobo gambi tabwati mokungu na mosaji obo gambi bobwato bongo onyo monto airwo bongo na endo airwo meremo nyasa mokonyiro airwo gazi gwetera abantu egente getangani no korengeli na kingo kora abantu ababane egento kiakabere ingobwate binte bitagetenyore mpairire egento kiagatato noko kwana netingurunga koika abantu bali bangete chikura na bungo chiera nande ngo chiati niko genda bosa so ebina bimbwate Cherusha baronge mukamai nigo alire iranga naje kunyaraka bwa gutigara serikali eri agendera ko bwa gukumbolera abananchi amagendera meya county ya Nyamira yendo kolengana nere asiringa agendera narara kunyaraka bwa gukorekana meya wadi ya Gesima ayu anyaraka bwa kubule kurasumura igwense tigamba taimo kankoro kuntogora bosa kana rocha bandi bakona koegwe bintu ngabatebi ngaseito na intwe koruria moni pakesani gotinyangoli epale liko ikebe kweramwe ngakiyane na inchendo wane pale limwaranja bekwe gazeti ikonye kanyererete Jerusha bwego nigo airali bageli na gusingerera nao aligeti asekeruke bugavana omwaka 2027 egento abolira abanenje kurasora gongoro iga kumubwatesya igo bano iga abantu baminto egasi mbwatete borose naganko no tebinda abantu ngo next time nuka muranje no bugavana ande bano mna natogoiri ekerokyo bugavana bwa Nyamira na abesorira abantu baminto bagesima tiga tugwoki tugeda tochake kugwoki tokerete ekerogo keli tigamba tebyo montogo kereta seitabo getutu noyo morocho kurukuntagora egingo ripoteri getaseni kyo wanchete kyagetembe kuruiga asinse mechiga cha Nyamakoroto imeye wadi agesima ebunga ya bugututu wa masaba meye county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara
Biamuno mulikito Paul Kapo kara sorobotiro na sorobotiro manchomo kirya tonyo romo timokomoke tokwira na ntogende ni kyonga sinchira yobo ikirano. Ine kwabiri gukorya erodshow track iyo bwategyo girya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya roadshow iyo rakorere a product launch use emisangerekano ya siasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere a track yibwateli bagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiriya nigo liri ya kigima eryo licunjugire ligo kwana necinguru nabo ligo likira bantabange nigo babwata ci DJ Janjere ci MC nabwigo track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago teka babuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago ne byasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwige libali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwige libali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwige libali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ngwige libali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'ububundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirito kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kuchako tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi ni gutrasi kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya.
Karibu nainde umwanchomo ligiriria koboligwanigo kwa ruru cha serikali kwene kibunanko genderere gusira basaye buna inchere ya moyo gusire bikorwe busali anene asoko bwatirana ne sector kubole kwigani gwachire chinga kya bapotani korwa sector ya boda boda ime ya kisi banyoro bokarali bwa busa korwa se kiumbe kemo kurengana na bobotani aboni goberere buna kiumbe kyo nigo gya konyira mona basaye konyora chipikipiki egento bono keirire barabu kwegendereri asamagimabo. Uchumi imekuwa ngumu. Mwendeshaji pikipiki kupata pesa ya kulipa mkopo, pia kupata pesa ya kununua kufanya service inakuwa ngumu. Ndio maana sisi tulijitolea kupeana hii service ili kurudisha mkono na kusaidia wateja wetu. Sisi ni shirika la kupeana mikopo. Tunapeana mikopo kwa waendeshaji pikipiki. Pia tunapeana wenye wako na pikipiki na wako na logbook, tunapeana pesa. So sisi kama Mogo tunapeana mkopo. Sasa ukiangalia bei ya pikipiki imepanda juu. Imepanda juu, so inakuwa ngumu kwa waendeshaji pikipiki kupata pesa ya kutosha kufanya service, pia na pesa nyingine ya kujirinda. So ndio maana tukaingilia kati. We are focusing on vijana sana sana. Tunajua idle mind ndio workshop ya shetani. Si ni kweli? Now, hawa wakikuwa empowered, mtu ako na kitu yake ya kufanya. Hata hiyo saa ya kuenda kufanya crime tumefanya nini? Hakuna, because ako busy, akitoka hapa amechoka, anaingia kwa nyumba yake. So tunasisitiza vijana wakuwe empowered nyingi, ndio crime, hata rate ya crime ifanye nini? Izidi kupungua. Population ya pikipiki within Kisii CBD is 8,000 motorbikes. That is bikes in operation. Tunajua siku hizi the bodaboda sector Kenya ndio ina contribute the highest uchumi ya Kenya kulingana the number and the revenue we are getting. For example, vile nimesema hapo nyuma, Kisii peke yake tuko na over 8,000 bikes operating within the Kisii CBD. This asubuhi ana fuel na wanabeba watoto wetu, wako kila mahali, meaning these are the people wenye wanadrive uchumi ya inchi. The reason we are emphasizing kwa hii sector ya bodaboda obo teneneri boborendi korwa se sub county ya Kenyanya walireira yogochia koira kukora obo ni bo morwata njere na boigenya sore okwana se cha visia yo mokonyi bo mu county commissioner William Pete o tebire buna Kenyanya goikabuna emikoro ebyo binyari bikwenda no nyimeli bakero goikamorwata njere anyarika gusira sijinse mecho aniga chire magega yo mwenge yo mo hochiete nkuma asensemo ya magena gwesokya Otabuna chinga ke obonyabibu akorekana nigo baitira amaru chiribu hemerongo etano muri kitogiri patikopi oroboti rwa senjira yobwekirano nase ekenyuru kiali obonyo ime yensemo ya magena ase okonyora ase kenyuru kiga kya right juma sensemo yali obonyo nyako wakoni amarua ase gekegetambe inaoni amaru lakini nje nanya koyeka amaru nje no muntu nare kwara nare tamaru chi ta 10 naoni nanya gusukasukerio bogima makabona na kebona kera bayigetenga kiyemo bakambekera umwaka ori December bakacha bakambekera bakambera kiye umuntu abantu bakwete bagandebi ninje nabaitete niga gwankira nanga nanya ko bagakonia marua ase kero getari egeke nanya kanya ko bagakuyatiga ase chiga kenya ko bagakobeyiwa n'abanyanyimbo bakangira ekoti kera nairwe ekoti obusaidi bukabura ngatigo na nachitenga teba ngokora rali amarwanya gakonye nara guchikonda telebitina buni ebigatiganya tige ngatiga tali marwande ngale ko inare ko ni natebe lakini nje na igetenga tige kera bambekire kenanya tabaja kuombekera abantu bakwete kurendege karuki abwango iga ngeria nga provincial administration kurwa sensemo ya Kenyanya imanya tiko bagochoro litukolia Jumamosi na bagakorwa obonyabi bwa marua ayagotebekana atare ngororo ngeria Jumamosi kingi mogete kwenda eskuru guchikorora umwana kisi skuru na iguna na twatete kubasambire skuru ngaminyo karinde ngoteba tigangenda nchikorora umwana morora umwana tanga igetaoni kindenjera kwenda ngwakirwe siminga mu DCC oretire abantu bugone basoira umuchione na bayimugete bagasalie ebintu umuchione bagakenye ibuyu bya abana abibuyu ngobekera abana amache bagotumika bakaimuka bakabutore mesungo kurengana neri chibesi yali nga sense mingi nyako bachigosira igentaganirie ngo gutukirina yako babo kuru asenchire inkerano safe yane nabegete chibesi chiduka siringeli bwa musini bakaira bona kerana enda magena ko report ngaika magena ngatebi unga barabu
mba kunyara kurika abamwe abo mbajana tko wagotera niko bamenyere to bo iguru ngambo ko kaguru bari mu abantu ngunyu bara mari wa sense meyo ngendo getari ubumaine mamosi yeyo bakanyora bandeire nyomba bakonsoa nyomba bakonsokirio bagonte na toende gucha ko babuli mwanyora kindeire nyomba mwana kende nkeyo ngimo kombuni bagante toendo era sere gojumoto nchengo boliga eke mane nkaikere right yane ngoliginererie balenga bagambi DCS yo bateba na baskali akia maene gotebie ke maene ntibonto kumetinganga ikotoka myabona Kenya iga right yo minto nkoni alenga mara na kitagatika bono nje no ngotiri bugari ikuri kwanda guchinga iri ase ngumbu bono kero kene kanyora ngindagite ko buwa nguburi gagia basa ngibono mukombori kabata kinje ngangochia lakini na baba nsume Sub County Commissioner bwensemo ya Kenyanya William K. Bet nikakweresera nga obonyabi wa mabruo obwo bagenderere na weika amaruwa tigire kondi kwa sense meyo na lilio ko bonyabibona kubara na ko bogotenenirwa kwa sababu anauza chang'aa. Tumepata habari, tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa usaji wa pombe na bangi imezidi katika hiyo boma. Ilibidi sisi tupange raid ya kuingia kwa hiyo boma kujaribu kushika wale wana kunywa pombe huko na hata wale wanauza. Okuboni bwo marwa sense meyo mboranya ko bogotenenirwa ngana kie kiorokero linga ubukwera kwa marwa sense meyo ngoranya ko bogotigwa. Toa wito kwa wale watu ambao wanasema pesa zao zimeibiwa wawache hiyo biashara haramu, la sifo watakuwa wanatembelewa mara kwa mara mpaka wamewacha hiyo biashara. Igati anire kogenderera obenyabie bwa marwa wibiyo na goikatinga ki ugotigwa kwa marwa ali atante iri kuratiko kondi kwa sense meyo yali obonyo alirioka obenyabie burenya ko bogotenenirwa. Kwa hii sub county tumesema kama vile serikali ilisema imepiga marufuku usaji wa pombe haramu na madawa kulevya. Aranye kurwa sensemo yali obonyo imiya umachoge bwa burabu kuri boterega tembe kurwa se county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi. Yemono mulikito Gilbert Kobi soro gotiuru abonjeria abakabake kurwa se chiro egesima ni gobesokire na kuganibene kirwa magendro gusanga na getembe ni goba muchiro borai borongorwo asoko baumbi kimagendero anena sichipara amache hamo no bulendi nigo bono baganirie nganeyo enyare kego sega segerwa jase rieterine tinyaboka Joseph niga nare kubodi Mr. Nyamino akieto akwete chikura otarwa tarosirie para ino bona igenje no murimi kuru tundu bari kuru kubotana botana kene piotwe otire pareri togwete none pipiter gwete ekere mbure twete togokobe chago chigesima Nyamino togotokonye pa inchege ntonkorera ne para gakitorosirie para korancho Jasa Marieta Joshua Charles inchegonde omo kolie biashara gesima iga bono egento na kumirie kemo na arorire unabona amache na remwa amacha yo tukaigunga gao koraki igakonigwa egere arete gento kenda ase chireye bono chireye mache teyo paka bono nonye ne chinyumba chiri abantu bakogenda kibara tichiyo yonko boria omugaba na Nyaribo aruribaga akore mirimo egotoro kinga ne gasiare amachaya naba alimetwa ne county government lakini ega tukurigereria tukakwana round ende tugateba na amachaya igakonigwa eka tukona machango ni gware ntitwamanya chibesa nga ichigo cha omubuko ngo chikobekwa tugachigokwana tukarana bakaraja sieka wiki bereza to bakaja igora igo tugosaba omwaziri Mheshimiwa Manoti kwane rango igoro ya mangana aregesima ya mache issue ya mache yaberege gusumbwa gweteranga komenta nayo otoroche nga ama upande ya security chief police station chinda ka tokolire na manga police post mbaye gwe kali enya ekero tokolire na magombo baye twe kali enya police digo togo saba umwaziri Murkomen abako moikera adu togo saba na abamenyi bagesima otogo saba police post yeregesima ya bere station gwe kali igere na litanyare koruania aba ebibago byatu byechoire ase ekenyoreke geito kyagesima Jasa malisa ngoro kwa Edna Muramo manyi ase mukaji gagesima oborendi borega igo bwibi boichire
nabo burai buri bujarende ani tusinya gitokoba biashara ntubugati nabasa orozi to kwanda nyagitari gaiga gesima ya itoka twamnya kigu na kasi batagete bono ngagitoko koraga kya baminto onkuru kwa abdi nje no mamenyo gesima na ndeno muiboru gaiga gesima nje kinari gukwanira na mangana ye county yaito I think you want to wait muroche no mwata bore ndi borobobe ntobwate chire ya gesima mbabegete ta ya gesima gaiga iye tali woka ntoma tinga mbili nyesinyete gosene igento babegeta iga infrastructure bosa I think nande ntwaro chenga chikula nchi gaiga nyakonge igaige society yaito ekule bantu mbama tinga ne ya mabere yachete gosene ye chisoda yachete ekogera bale mimbara ira mabero ende batoletere reporting ekula ingi yacheto nkagirite binte bikibi yachirenga na bya magendero ne binta bale mbabona togotebiwa ende babitumika byagendera tali bintu bikogacho ekogera bikogacho itaibese bikoletera murimi eke gambera kanene kia mirimani hime ya Nairobi iwekagere kuruko na chaigoro yekina gyokomerero kurusuwa bisi koyo ringe omokonyi bomuraibenso muskerigathi Gachagua wanachebi na Justice Elkiogora Justice Anthony Murima hamo na Justice Frida Mugambi igo bakagere kurwa hoko na chokuko asomurobiro yo ogendete hase kigambere kene kia mirimani chinga kichiga. C, a declaration that the Article 118 sub-Article 2 that clearly provides for mandatory public participation, and Article 124 creating the requisite parliamentary standing orders. Neither the National Assembly nor the Senate had enacted an Act of Parliament providing for the procedure on how the impeachment of either the President or Deputy President is to be undertaken, nor has the National Assembly Standing Order 64 or 65 or the Senate Standing Order number 74 provided for the procedure governing the crucial elements of public participation relating to the impeachment of a Deputy President. D, a declaration that the National Assembly Standing Order 64 and 65 or the Senate Standing Order number 74 are unconstitutional as they were never subjected to the mandatory public participation during their enactment. Ms. Mwangi asserted that the allegations leveled against his H.E. Gachagua were vague and supported by contrary to the constitutional requirements of fair hearing and due process under Articles 47 and 50 of the Constitution. She further alleged that the intended impeachment process mounted to a political witch hunt designed to settle political scores rather than a lawful constitutional process, and contended that the respondents had violated the national values and principles under Article 10, including the rule of law, transparency, accountability, equality, and protection of human rights. She maintained that His Excellency Gachagua had not been accorded adequate notice of the charges against him, sufficient particulars of the allegations, nor an opportunity to adduce and challenge evidence in violation of Articles 25C, 35, 47, and 50 of the Constitution. As such, she sought for the following orders. A declaration that within the purview of Articles 25C, 35, 47, and 50 of the Constitution of Kenya, a person facing impeachment proceedings under Article 150 is entitled to be informed substantially with peculiarity and specificity and supported with evidence the grounds of impeachment before the commencement of the Omo MCA Steve Harika we wodi ya iwano ni gari ganiti chigosori asegeti kia nyanturago asegodi yobune nchere yamo yogwa gacha na boigo kinia hebiegwa etimu ya Shabana FC igoye karanete aseba koyanete ne timu che wodi yo na bega ni korwa sebi wango ebinene bye chigosori Kenya nigo baikeranete. Eta Steve Harika MCA wodi ebeno lero twacha goikirania ira twabatega kombe ya Steve Harika togaaka togatenga promise abakoyinga etimu ekobwa nenyole timu ya Savana ekere yabuire timu yabwete ndero Savana bacha goikirania eira eribariete gonko batenga litukolia lero tali litukolia siasa igotobwate siasa y'omupira kora abana baito be talent bakire asegetiga iga lakini ande bakogendera gochimoto na kitwalentera abageni bese kulitukolia lero bamanyite igoro y'omupira batakwanye kurusia abana ba inkaga iga
mepire bantu tikobeka buna bantu bakora restoring umuntu agwakwekero ko umuntu nyagukura nyumba kitabwa ati njirire ya guchimoto oyo no mupira tokobeka abana ba to identify talent kurugaiga abana bagenda gwako mupira sikwegere koranga ekewa kenya sabaete kiagenderere mutu. Kwa majina naitwa Franklin Miheso, ni kocha wa national team under 20 Rising Starlet na pia coach wa goalkeeper coach Ulinzi Starlets. Mwanzo kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia, na pia tunamshukuru mheshimiwa kwa mpango huu ambao ameleta hapa Kisii. Tunashukuru sana. Ni kitu ambacho tumeona kimeweza kugusa vijana wengi, kimeleta vijana wengi kwa pamoja sana, na mpira ni kitu ambacho kinaleta jamii kwa pamoja. Hilo ndilo la msingi katika mpira wetu sasa hivi. Ngosa berenga egente ko gendete kokora. We are going to come back igana ande ekaro twakorire trials baito twanyora abagani abaya ngocha tuli nande igaigeria kabere tonyara konyora abantu baito baria tutagete kiagara twatenga mepira ira nenka. Na gwikira kabumo nchumu kiliano gwikira umwili ogwa mwana maya ye kionga chinsebire kulende chikoraga chinsenye ningirana ngomanya senchira yo gwikira ndetera nesera sinyakunde asense mumenyelyo nigarenge Wilson Makoli magaye chikamera alinge Wilfred Matundra oyane kichibichana muri gwikira senchira yo gwikirano niga hakoro kwa DJ Hatsane tanyoro bosemia bwage tembe na gusabira utwaro buligerelia burubuya. Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo. Tiana masetoka kai. Ngakio tiana kogenda ali wona kogenda paka kolege ntikina kingo kora banje. Kogenda ali kondeta kerege ntu inje ngoyana wona okole kieke. Karaba ntumba kiruro twali. Libaga ndoro twali yo ko yetura akoroka muturi. Otulie ngabi ozineringo oziningikiale oyimuturi ekaraye turiri oyobona ndoko rukuyo ngane omononti oye nonta muturi oyetura oyonde musiolera koyano oyo koyesiora oriotanga koyebeta akoruku musioli orioyetura muturi engabi yata makuru yana bagakeroka yachikonyoro oribona omononti nero koyekora pi oye korire piwone ngabye goikaba inyoro limo tuliyo ye tuleti noro tigale to akale noro guchi ogakale osenguchi sune kamate osenga yakale mo inyore nga ya tuleti kukuru ankuru asegete kabyo kabaka mutige moekuri oyonde moekenam bono oyonde nero oyo bono oyo nganero oye nonta oye kora rende bono oyo kanogo cyale ko kumonyorwa monyoru no mase kai igabono kintu no twachera go changanga ki abono to bagutiana maseta utiana go ryoji go seta to tiana masetoka osetoka ndi ryokoira na gwakorire gintu gete nego tege kubona akori mamu ara minto banda kuna gwetonga kirege ntege kekyo ekyo kinangeli kongo kono tiana masetoka go koira na gwakorire ngana tigono gwatorera jinyoni yokorera maiguti gwatulira kei kara korege ento ndo maigutiana bono riyo gosetoka no koirana tiga gutiana riyo kana ngo jinkorega naho mugusi atebete ngenje kabire iyo Pagaka ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo. Ne